saya karmatana oh hano angle hano marut matangnya ya karmatana 그래서 당이 바보 당도 당고 범을 두셔 그러니까 가리 수다 그러니까 봐줘 가리 그다음 타는다고 뭐마요 kalau mang nih kan mang nih masuk dongsu beri masa setelah masa dongsu Kalian media takutnya hame marwo. Ini to 22 tarik Desember, ini 21 tarik Desember nih. Or nih 10 tampro. Bisramganj by Dewan Bazar nak kesaro. Rong malah di sini no koroktam Salkar Jabarma, Manoj Jabarma, tai hinggai Boyar Jabarma koroktam borok by stage sobi sama hebo boys nih umur nih borok total lah jubok tongmani bike sal gue tangnya aku gari banyak susah itu zakna susah jagai borok tujuh koroktam abang nih bagian belai besar kamdak kami kamu hai Rai total borok tabu hamnan jalan jora wasi borok make bong ni lama toy changka abang orang ni alakan ni bidai kisah ang orang nanya fajar bong bunga bukono hak kusang nana nom kusang nana nom fajar ang belai hadu kunang kha abo ama hake kuno jino oba hake total torai rokni sikla juboro nom hake bong ni langma samane ang ni jak bike salu thango miya to tong salai mane din hisabe 21 tarik kring palai mane ni borok horo parau tang haibon borang thanglai mane jorawa borok moja 10 somoyo gortonang mani kokta aboni bagai ang saram musungo ini borok thai thangka tabu kongkabu khakasangai khala no thamogi matonganya luma bukhona ang pokung khano phayo ang belai ani khano ang khakno thamang malia omang miang mo horo sono sanani khub hor mung sujak tiringni oyang ro nang tiring mandagi thangmani pore ang khanaka tungai keno phone to call soika horono apuru yasak malia tungai ken khanaka ang keno ang khobor mangkha jora tinjona torta da jubok torso khakai te khoroni khakai jega ekdom 21 22 বছর 23 বছর borok omahai ke iya baiga kijenung ge omahai ke gotna একটা খাইরক তুসুকে বরক থিমানি আবো আব বেলাই খাইরক মাইসা হাবাকি বমা বুফা নাইতাও পুসা বুটিnya লগই তাw ruy asuk mo khlayam hake tabu langmo sodagi nang borok bahine bukha khamjang sangra amma ani bukha khamjak ngoroni bijay kisebe aboni bagai nang bong no oma se khak sang nani bagam ni ang tini oro khai tam gari rok chuta kya halake abo tam gari bai chuta kya abo saimiya ko abo thananon masungnai abo borong no todonto khaya koi gatok je gari no romuti khanya ni bagai hake oma hake prai na lamo borok thi oma hake dia da teso bahino simon debor mathikia ama hake khongno borok thine sikya ba je bagai gari dakap gatok khai thangero bona identify khali hake sanga gam dino sum birat ekta khoi amosan ma tokha miya horo je tring ni salo sin borok khorok tam thakyara khuni khanamani bo kamini haike ba bahakerok thilage kise cheri sagarari hambai sini koktir pra media no belai kheno kha khamjak khayokjak takhano sini kha o sung busilai simanya ko wansuklai simanya ko hotat cha bahake je din kamni dino mohai englakha angkai abo to gotna angka to 6টা ni marfe gong khana angka sung khana ka 10টা ki tobo oboni bisingo saran 9টা থেকে 10টা ni bisingo sung khana ka te sunglaike jana mankha chini aningke to batija khorok ni tongo tei ani bai khoroksa tongo kise sagari angkai theinai hingka monos
bo ani batijan klayo gete kaisa boyar bo batijan klayo gete kaisa salkangkai bo ngani bike laika বয়স রোগ একদম সেরাই সেরাই কোনা বয়স বলতে no 20 ni ebab পরি রোগ দা তংবাই পরকা খরকsa pori dong salka বছর রোগ bo biye klai dong manita bo জাগা লাহ রোগ পাটি খারামো পাটি মান abo hongke jong bo pulia saima yaulok saiman ka national highway 8 number Agartala to Sabrum road hongke Dewan Bazar ni malajani sekang ইট bata laidrop nai kisa khanaka বরকা খরক কাইসা মাল খঙ্গন দা কালাজা kaisa baigon kalai বাহাই মা তং তিনজনে সিন বরক রক মাকে লাংমা জখা মাহাই দিন রক তাম রক সানাম সুং লুক রক গবাং মা বাক্সা বুসি রক তংকো বাইক রক চালং লাই তং হাব্রং তৈ তাম সানাম সুং ang kok kestarna makhe kok kesana nai makhe omose jong jotono aw muwa bufa besabati rokno hamjagoi bo bike ru jorao kebo thangnani himnani porinani bagoi bo bike ru ang kok kesana musung makhe omo jefro drive khlaio nijini sotrokono tei drive khlaitung tei kaham wansuk mungo drive khlaitung tei drugs tujak ba nengjak jajak abahe rogo drugs khlai yawoi kaham sikha nathung abrok no ang sanamo sung